Halo, jumpa lagi dengan saya Umah Video Channel. Kali ini saya akan memberikan sedikit tutorial tentang cara menambahkan efek suara pada video TikTok, terutama efek suara licik yang saat ini sedang banyak dipakai. Nah, seperti apa caranya? Mari kita mulai. Nah, pertama pastikan kamu sudah punya video dulu yang akan diunggah di TikTok, supaya nanti kita bisa tinggal unggah aja di TikTok dan menambahkan efek suara. Nah, pertama kita buka TikTok pastinya. Makam yang lagi panas disiram pakai air. Tapi sebelum gue jawab secara Nah, kemudian kita langsung saja tap untuk menambahkan atau post baru pakai 60 detik. Nah, kemudian kita pilih galeri. Nah, kita pilih video yang sudah ada. Nah, seperti ini misalnya. Jika kamu punya utang. Nah, ini kan suaranya masih normal ya. Sekarang kita tambahkan efek. Bagaimana caranya? Pertama kita tap di sini edit. Nah, sudah edit, kita tap videonya. Kemudian kita scroll, kita cari efek suara. Nah, di sini ada beberapa efek. Ada penyihir, ada setan, ada ulfa, dan lain-lain. Nah, karena kita akan memakai suara yang lucu, yang lucu itu namanya efeknya adalah suara licik. Kita pilih licik ini. Nah, itu sudah diproses. Ini prosesnya lebih cepat daripada langsung memakai efek di video TikTok atau editor TikTok. Mari nyama, biar gak bangko. Jika kamu punya utang, tidak ada yang mengharapkan kamu mati. Nah, itu suaranya sudah berubah ya. Sekarang saya edit videonya sedikit. Kita pendekin sedikit biar pas. Mari nyama, biar gak bangko. Nah, setelah itu kita pilih berikutnya. Atau berikutnya jika mau langsung posting di TikTok ya. Nah, ini langsung kita menuju membuat deskripsi pada TikTok. Atau jika ingin kembali, kita tap di atas di sini. Kita kembali lagi. Mari nyama, biar gak bangko. Misalnya kamu ingin unggah foto atau video ini di platform lain seperti TikTok, seperti Facebook atau Instagram, kita pilih di sini aja. Kita pilih simpan dulu. Nah, jika sudah, kamu bisa langsung lihat hasil unduhannya di galeri, atau kamu juga bisa langsung posting videonya di TikTok. Nah, seperti ini, kamu buat deskripsinya kemudian posting. Nah, sekarang kita lihat videonya di galeri. Biar gak bangko. Nah, ini videonya tanpa watermark. Jika kamu punya utang, tidak ada yang mengharapkan kamu mati. Nah, mungkin hanya itu video kali ini. Semoga bermanfaat dan terima kasih.